Hello. कोई आ जाए तो बात करेंगे। कोई भी नहीं आ रहा है। ये पीछे वाले लोग। अरे, फैन दे दे उसे, अच्छा। चलो, कोई आएगा तो चलो बात करते हैं। ये पे चश्मा लगा लगा के इधर में मेरा दाग हो गया। लग रहा है? नहीं, नहीं लग रही है मुझे, मुझे तो लग रही है। लग रहा है? लग गया? क्या? वो देख, पीछे मच्छर घूम रहा है। So, hello, hello. Jotono mai da chabaikha? रात के 10 बज गए। रात के 10 बज गए, सब लोग ने खाना खाया क्या? आज मैं पूरा सेट करके बैठी हूँ, वरना मैं हाथों में लेके रखती हूँ फ़ोन को। तो आज मैंने ट्राइपॉड में खड़ा किया है, कंफर्टेबल जोन पे। अच्छा है, नहीं तो हाथ में पकड़ने से हाथ दर्द करता रहता है। और सामने फैन भी लगा दे। और आज हमारे यहाँ पे बारिश हुआ था, ये मज़ा ही आ गया। नहीं तो वो होता है, मतलब ह्यूमिड हो रहा था, गरम गरम लग रहा था, तो बारिश देख के पूरा ठंडा हो गया हमारा। ठंडा होने से मज़ा है, ज़्यादा गर्म होने से मज़ा नहीं है। साथी beautiful, thank you. मैंने तो कुछ मेकअप ही नहीं किया है, नो मेकअप, कुछ भी नहीं, ना पाउडर, ना कुछ, ना मस्कारा, ना आईलाइनर, लिपस्टिक थोड़ा सा लगाया है। Natural beauty. तो कुछ बातें हैं तो चलो लिखते हैं। Where are you from, साथी? I am from Tripura. और आप कहाँ से हैं, साथी? आप कहाँ से हो? नेट भी अच्छा ही चल रहा होगा, hope so. Tamil Nadu, really? Okay. हम लोग तो नॉर्थ ईस्ट, मैं नॉर्थ ईस्ट से हूँ। यदि जिनको नहीं पता है ना त्रिपुरा कहाँ है, साथी, यस, मैं नॉर्थ ईस्ट से हूँ। Seven sister. हाँ, बता दे, पर नॉर्थ ईस्ट का डेफिनेशन दे दे। Okay, okay. तो और कुछ? Boro wngkha maya, Hindi maya, boro wngkha abono nwng bo pass. Okay, okay. Or else? आपके हस्बैंड क्या करते हैं? मेरे हस्बैंड बैंक में है, बैंकर है, he is a banker. Bo nini wngkha nai nang le, abo no ba ang songo. Murali Krishna, hi, how are you? Yes, I'm fine. आप कैसे हो, मुराली? साथी, okay. Murali, you are from? I'm from Tripura, Northeast. मेरा मुंह क्या थोड़ा काला काला लग रहा है, I think. How old are you? मैं अपना एज, अच्छा, फिल्टर भी है क्या? फिल्टर इतना गंदा। अच्छा रुको, मैं थोड़ा अपना फिल्टर लगा लेती हूँ। इतना गंदा गंदा है। बहुत खराब खराब फिल्टर है ये यार। अच्छा लग रहा थोड़ा। ये नेचुरल है। नहीं, ये नहीं। ब्लश। हाँ, ये थोड़ा ठीक लग रहा है मुझे। ये तो थोड़ा पुराना ज़माने वाला लग रहा है। अभी तो डाला था वो अच्छा लगता है, ये थोड़ा अच्छा लग रहा है। ये क्या है इतना? कोई कलर ही नहीं है। तो ये ये भी गंदा है वैसे। वो लेकर आना, light, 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 light लेकर आना। Light to na. How old are you? मेरा एज मैं एग्जैक्ट तो नहीं बताऊंगी क्योंकि मुझे शर्म आती है। तो मेरा एज जो है वो 25 टू 30, ये इतने के बीच में है मेरा एज, 25 टू 30। साइड में कौन बोल रहा है? मेरी बहन। अच्छा है हिंदी। मेरी बहन। Kunangya, natural, natural. ये मेरी बहन साइड में बैठी हुई है। अकेले अकेले बोर हो जाती हूँ। तो इधर लाइट भी आ गया है। अयो अम्मा, लाइट भी आ गया क्योंकि मेरा रूम का जो लाइट है। Dikhao ni sai tongo. ओ माँ, चीटी। Dikhao ni sai tongo. दिखाओ, आजा, आजा। चलो, आपने hachal de, अरे रे। Hello, hi. Hello. Amo da phunugwi tongo ani mwkhang. Tam o ang ani mwkhang kosom khai tong ble. Light, light से। और थोड़ा साइड करना। छो, आपकी सिस्टर की शादी हो गया? नहीं, नहीं, शादी नहीं हुई। वो अभी तक बैचलर है, बैचलर। अभी तो मैं स्टूडेंट हूँ, मुझे शादीशुदा बना दिया। I am a daily vlogger. आपको मालूम चल जाएगा मेरे डेली व्लॉग के थ्रू कि शादीशुदा है, नहीं है, क्या है। मेरा भी नहीं हुआ। मालूम चल रहा है। नहीं हुआ है, हमें मालूम है। आइडिया लग जाता है। Chwng de bo tam khai. और इधर में है तो मेरे नॉर्थ ईस्ट, मतलब मेरे त्रिपुरा के भी होंगे तो क्या इधर में, जैसे कि इधर में सिर्फ हिंदी वाले लोग ही है। ओके। मैं क्या कोई वो के दे दे क्या, गाली दे दे क्या? मत बता। लाइक कर दिया। Okay, thank you, thank you so much साथी। अब पता नहीं, साथी नहीं है, सॉरी, यहाँ पे तो लास्ट में एल है, मेरे को आई लग रहा था। तो सथल। सथल, कुछ सथल टाइप होगा, पता नहीं आपका रियल नेम क्या है। सथल, इधर में एल है लास्ट में। 100 क्वेश्चन पूछे तो मज़ा आएगा। साथी, ओ, मैं करेक्ट थी। एक्चुअली तुम्हारा जो ये नाम है ना, नाम के आगे एल है ये। आई होने से, आई नहीं लिखा, ये तो एल लिखा है, तो इसलिए हम कंफ्यूज हो गए। क्या कैपिटल लेटर का आई है क्या ये? पता नहीं। Legend. Eko, oro no L sida bole, eh? Acha. Oh, nini to thik thik. L for legend. वही, पता नहीं। सथल ही है वो। तो और भी यदि कोई है लाइव में तो प्लीज कमेंट। सथल, I mean legend. Nwng legend. ओ, ओ, मैं लेजेंड हूँ। पता नहीं। ओके। पता नहीं लाइव में गाना लगा सकते हैं क्या? गाना लगाने से तो एक एनवायरनमेंट भी अच्छा लगता है, तो शांति शांति होगा तो मज़ा नहीं है। L mean legend. Yes, I mean legend. Joto ro, joto tani ha ha tani mwnwi oro. Mwnwi nai. Actually सब में खाना वाना खा के हम बैठ गए हैं, क्योंकि खाना ख़त्म, सब कुछ ख़त्म, इसलिए रात को क्या ही करे इंसान, फ्री टाइम पे तो फ़ोन ही खेलते हैं, यही है काम। तो इसलिए हम लोग अभी, मतलब, इसलिए मैं इस टाइम पे मैं लाइव आई हूँ। Non veg. क्या? Yes, yes, we are non veg. आप क्या वेजिटेरियन हो? सथल, फॉर्क, फॉर्क या pork? I think pork. Aswk da sa. Yes, हम लोग पोर्क खाते हैं। नॉर्थ ईस्ट में तो यही सब है, चिकन, पोर्क। I think south side में तो वेजिटेरियन होते हैं, इडली, सांभर, डोसा। डोसा, उत्तपम। Favourite, favourite. हम भी खाते हैं ये जो डोसा, talo ride, इधर में हिलता है। डोसा, इडली बहुत पसंद आता है, और साथ में वो नारियल का चटनी, टेस्ट ही एक अलग होता है। No non veg. अच्छा, no non veg. वो नॉन वेज है, तूने पूछा ना वेज हो क्या? तो नहीं, नॉन वेज हो। ओ, ओ। पिज्जा भी है साथ में। इतना पोर्क बोल रहे हैं, शायद इन्होंने खाया है क्या कुछ तो? तू पूछ, तू ही पूछ ले। इतना पोर्क के बारे में नॉलेज है। College team recommendation. खाया है बोला। हाँ, मुझे लगता है कि आप फिर नॉर्थ ईस्ट से नहीं हो। मैं, सॉरी, तमिलनाडु। YouTube channel. Pramod Khare. By any YouTube channel. बताओ, जाओ, जाओ, जाओ। Eh, ani chosma tongo oro. Siya sala phaltu borok. Ang to hage live jara phai, nahas mai. Nahas ke khaliya. Hai, bini khorang thangkha na, omro jotono. To, ये कौन है प्रमोद खरे? फैन आ गया। ये वही है। My favourite. अच्छा, तो फिर पता नहीं आप साउथ से हो या नहीं हो। Hi, hello. Are, tamo swk lori rwkha. Hi, hi. Hello, hello. South में नॉनवेज चलता है। अच्छा, हाँ, चलता होगा। पोर्क भी आता है उसमें? पर पता नहीं, पोर्क तो नहीं आता होगा। Bwrwi hamya rok, mwkhang sitra. So ignore कर, ignore. मैं कुछ बोलूँ? आप गए कभी साउथ में? नहीं, मैं बस वो में गई थी, हैदराबाद तक गई हूँ मैं। हैदराबाद के बाद नहीं। और बेंगलोर में मम्मी लोग गए थे, बेंगलोर में ट्रीटमेंट के लिए। तो उसके बाद हम लोग नहीं गए साउथ में। कभी जाने का भी कभी एक्चुअली हमने प्लान नहीं किया। और हमारे यहाँ पे तो बारिश आया था आज, अभी ही कितना बहुत ही ठंडा हो गया वेदर। सुहानी देवबर्मा, मैम, मैम मत बोलो, मैम, मैम sana nangya. Sadi Suhani Debbarma sahadi mwnai. Suhani, I think, bwrwi, bwrwi nongna, bwrwi ni bumung. Tamil Nadu गए हो? नहीं, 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 मैं तमिलनाडु में भी नहीं गई। तमिलनाडु में भी मैं नहीं गई हूँ। एक्चुअली पूरा साउथ ही हम नहीं गए। ओनली हैदराबाद तक। ओनली हैदराबाद। हैदराबाद भी कुछ काम से गए थे। ज़्यादा घूमना वूमना भी नहीं हुआ। Okay, okay. और Suhani, ma'am, SBM ni se ang, nwng siniliya na, nini student se. Oh, ani student. Oh, chido muitu kwrwi Suhani Debbarma muitu kwrwi. Pogoi thangkha. Kwbangma student tong bwla. Tei bo class ni, bo class ni ano kisa comment khai di. क्या बोल रहे थे? इधर में हिल रहा है। North east person ज़्यादा है साउथ में। अच्छा, हाँ, हाँ, मतलब जॉब वॉब करने के लिए जाते हैं, हाँ। स्टूडेंट्स भी। स्टूडेंट्स भी हैं, जॉब वॉब करने के लिए भी जाते हैं, part time job. हाँ, मतलब मैंने भी सुना है, हमारे नॉर्थ ईस्ट से बहुत सारे लोग साउथ एरिया में जाते हैं, स्पेशली बैंगलोर। बैंगलोर में तो बोला छोटा नॉर्थ ईस्ट बन रखा है, बोला छोटा नॉर्थ ईस्ट, सुना है मैंने, पर मैं कभी नहीं गई। सुना है मैंने, हाँ। और हमारा जो, मतलब, नॉर्थ ईस्ट लोगों का जो डिश है, वो सब, मतलब, सॉरी, डिश बोल रही हूँ, जो भी, मतलब, सब्जी वगैरह ना, बेम्बू शूट, ये सब, सब, मतलब, है वहाँ पे बोला। बेचता है बोला। ठीक बोला, अभी याद आया मेरे को। Tai Suhani nwng bo class ni wngkha, ano kisa comment khai di. To kisa idea wngwi thangnai ang. Class 6 ni simi aro no porio ma'am. O class 6 ni da. O, Suhani. Muitu kwrwi kha, pogwi thangkha. Sahin Tiprasa. Yes, hi, hello, hello. Sathi, yes, ha. Tamo. Or Sai Sebede, they are also honest. हाँ, ठीक बोला, yes. हम नॉर्थ ईस्ट, मतलब, मैं बताती हूँ, हम जो, मतलब, जो हम अंदर से हैं ना, वही हम बाहर से भी हैं। जैसे, मतलब, हम बहुत इनोसेंट होते हैं, मतलब, हम नॉर्थ ईस्ट लोग बहुत इनोसेंट होते हैं। ये एक अच्छी बात है, पर ज़्यादा इनोसेंट होना भी ठीक नहीं है, लोग फ़ायदा उठा के चले जाते हैं, क्योंकि आजकल के ज़माने में इनोसेंट का कोई वो नहीं है। डिलीट कर दिया, डिलीट किया है क्या? डिलीट किया। यस। वो दा लिखा था ना, दे, वो दे में शायद, they are also honest, ये मैंने बोला नहीं, दा लिखा था, वाई नहीं लिखा। देख, देख। क्या बनाने जा रही है? पॉपकॉर्न। पॉपकॉर्न। ओ, खाना तो खा लिया है, पर अभी पॉपकॉर्न बनाएगी मेरी बहन। और हम लोग बात करेंगे। चलो, और भी बात करते हैं। क्या ही करेंगे, बोरिंग बोरिंग। ये मेरी बच्ची है, बेबी। Barsha Debbarma, nwng bahai tong? Ang kaham no Barsha, nwng khai bahai? Tai ayango watwi rok da wakha, Tripura o watwi da wakha? Comment khaibai di. Sini oro le watwi wai din thanda khai khibka. Lori bono. You know carrot? Carrot मतलब karate. O, karate. You know karate? नहीं, नहीं, मुझे कहाँ से कराटे आएगा? कुछ क्लास भी नहीं लिया, कुछ भी नहीं लिया। I don't know karate and all. पर सीखना चाहिए, है कि नहीं? अपने सेफ्टी के लिए हर लड़की को सीखना चाहिए कराटे वगैरह। दीदी, आप कहाँ से हो? Shahin, ang Tripura ni, ani para hwnkhe Lefunga, Rajghat Lefunga. Barsha, i wakha tini guri guri. O, sini oro khai pura nobar, pura tufan phaikha, tufan hai. Murali, Murali Krishna, beautiful you are. Thank you, thank you so much, Murali. No makeup, कुछ भी मेकअप नहीं किया है। Hi beta. Kajal. Hi, what's your name? Nini bumung sadi gunu. My name is Salsini Debbarma. Salsini. Shine Tiprasa, hi para ganani se. Para ganani? Oh. Same pinch, same same parani. But ang para o tongya. Ang nai tongo charwi da bwrwi. Nwng nai maya gudung. Mokol no kanda. Mokol kana ya nwng. Nukya hasale da. Hai, charwi paikhe phaikha soro. Jotono comment khai man. Ani saimano bo ani nam sasini ne bo. Nwng se sao khai. Nwng sawi no borok saiman kha ta. Nwng saya de ba, "My name is" hwnwi. Oh, bo ba saiman kha. Ani nam sasini ne. Ani nam. Hakem, boroni wngkha bai. Ang wngkoni ani para Rajghat Lefunga. Jotoro, jotoro, tubura kharke, kul kharka nam. Wo. मच्छर ने काटा इधर, मच्छर है या क्या है? Hakem, oh. My name is Safi. Which class you study? बोलो। I read class nursery B. क्या हुआ? क्या आवाज़ आया ये? Esther Debbarma, bai kumui ni para khe boro. Actually, nini kumui hwnkhe ungkoni Sipaijala ni, bini para Sipaijala. Aw, biyang phasing sa bai. Biyang phasing tabuk bahai khe sanai Rajghat no, Rajghat ungko par wngwi. Dukan rok par wngwi, kintu chwng mane cherai phuru simi no chwng para o tongkha. Hwnkhe a pore hwnkhe chwng mane yang ungko o mangsi. Babu bai, babuni shifting jaga o, babuni shifting jaga o tai yang town o mang no school rok ni bagwi, college rok ni bagwi chwng town rogo no ma tongkha. Para hwnkhe haino bumung ni simi se chwng para o bisi tongjak ya actually. ओ गर्मा गरम पकौड़ा बोलने वाली थी मैं। गर्मा गरम popcorn. Phone na bachala kisa. Hakem, biyang phasing uska ho gaya. Pa nini bumung khwnathok mani Salsini. Ekdam correct spelling. Hi. Ekdam correct spelling. Ekdam correct spelling sikhe Barsha nwng. Hi. तू जानती है? ओ, ये हकीम तो सच में हमारा गाँव वाला है ना शायद? ये नाम सुना सुना लग रहा है, अभी मैं बोल रही हूँ। हाँ, हमारे गाँव में है हकीम। हाँ। Popcorn khao. Ang Khowai ni se do bai. O, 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 nwng Khowai ni da. O, chini para o kaisa amtwi Hakem hwnwi kaisa bumung tongo. So, yes, it's popcorn time. खाना खाने के बाद वैसे भी लाइट होता है, कोई हेवी नहीं है। क्या हुआ? क्या झड़ा? कुछ नहीं झड़ा, मच्छर है, मच्छर ये कीड़ा है, पता नहीं। Norok tabuk bo jaga tong ba. Esther song, wngko se yango tabuk Kokrajhar o. Kokrajhar o. Assam. Kokrajhar बोल रही है, आसाम बोल। आसाम, कौन सा कोकराझार? Nini kumui ni yango posting wngjak, posting wngmani bagwi. Office hwnjak, office, office. Yango phaijak. Like bo. Ai, ai, le, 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 ये लाइट में गिर जाए। Like bo khai rwdi, ani mane interesting live choli tongkha hwnkhe, please tap the like button. Ako nono like tai subscribe khai rwkha bai do. Okay, thank you. Ani live no naidi, enjoy mane wngkha khai ta. O bai, nini cherai onek cute wng tongo. Hi. Oh, thank you so much. Ani cherai gana ono jotono kok khwnai tongo bo. Hi. Hello bai, Kwchangti, tamo khai toi, tai tamo chai tong? Eha, popcorn chai tongo. Mai chabai se tabuk popcorn. Norok khai mai da chakha, tei tamo bai mai chakha. Ang khai wngkha karphu a bai. Thok suka mui. Tini phungo no songmani amo no chalaikha. आपकी सिस्टर की चेहरा तो दिखाओ। आजा इधर। Hor kaham bai. Malai phaino olo. Yes, okay. Hor kaham. कैसे हो? बच्चे बीच में बैठे हुए हैं। Hor kaham. Hor kaham. Ang khe mukhun gudok. Actually, ang bo o dino no miya dang khamu, miya rok na. Gudok rok songmani, mane berma hamya manjakha, a berma no khibi ma rwkha. कैसे बैठे हो तुम लोग? उधर बैठो, उधर, उधर जा। और यहाँ है। ये बच्ची है। Berma hamya. Borsa salsini no kisa phunukgadi. Hai. Haide. Ano phunukde. Hello hinde. Bokhok bai sade. Hello. Naide, mwkhang phunukdi. Popcorn chai tongo hwnwi sadi. Ang popcorn chai tongo. Chadi nungo. Albert, right. Thokya, kisa phano thokya, khibi se ma rwkha. Kya? Oh, berma dan. Popcorn. Chadi nungo popcorn. Khibi ma rwkha, tamni hwnkhe actually berma kaham no do oroni. Berma kaham phano, mane kaham kai berma wngya ku. Pharanjakya. Kaham khe pharanjakya. Chade kukui. Chai no tongo. Jotono chai tonglaio tabuk. Hi, nono cutie. Nono cutie pai tong abo. Thank you de. Thank you. Kukui ni mung tamo, kukui ni mung Salsini. Salsini. क्या हुआ? मेरा मुंह क्यों दिखा रही है? आजा, देखना चाहते हैं ना लोग। हाँ। O ma, tam jotono khe direct khasam dikhe. इतना क्यों शर्माती है रे? ओ। अब आओ। डाल, डाल मेरे क्या है? अब मैं, सब मेरे पेट में जाएगा। Hai. Khana thok blasa. Bini babu se tono khe ba. Sathal. Okay, good night. Take care, good night. Sweet dream. और बोलो। Prajit Debbarma, tamo chalai khasa bai. Paina, paina sunai tong. Popcorn. Pai thangbai kya? Mane time pass ni bagwi popcorn onek thogo. Mane kok sate sate amtwi popcorn chakha hwnkhe. Tei ang daily vlogger, ani channel no norok check khaidi. Ka subscribe, like khaina ta pokdi. Nini para biyang sabai, mane maximum borok ni question. Omono question. Para boroni, para boroni. Ani para Rajghat Lefunga. Rajghat. Koi borsa ta? Boro tong tabuk bai. Tabuk ang wngko se Kokrajhar, Assam o. Oro chwng 3 years ma tongnai. Tai almost 1 year wngwi thangkha. Tabuk second year choli tongo. Ang bo belai no mane bore wngkha oro tongwi tongwi. Tabuk nijini jaga o no thana muchungkha. Nijini jaga no jaga aram nango. Family, dol, jotono aro mangse. Yango bo kebo kwrwi, hwnkhe aswk aram nangya. Assam o bo jaga sa? Assam, Kokrajhar. O kaisa district, Kokrajhar. Guwahati bai 3 ghonta nango. Guwahati bai 3 ghonta. Phaikhe ki? Guwahati bai 3 ghonta. Train bai phaikhe. Bus bai bo 3 ghonta no. Train bai bo 3 ghonta. Ani vlog o norok nugwi mano no, ang Kokrajhar ni oroni kwbangma ang wngkha khaijak, vlog rok khaijak. Oroni market, oroni jaga rok, park rok norok nai mano. Kokrajhar ni, Kokrajhar bahai nuk. Actually, agi hwnkhe belai no undeveloped tongmani. Actually, chwng phai se obo Kokrajhar, mane, mane chwng blessing ta, Kokrajhar ni blessing yo, mane chwng phai no, mane kwbangma wngkha. KFC khulukha. ओ, मेरा जो जुबानी है वही बोल रहा है इसको। हाँ, चल बोल दे। Ani kubui sound na. मैं क्या? क्यों? वो करके रखा है और क्या? क्या मैं तेरे बातों में हाँ पे हाँ मिला रही हूँ भाई? नहीं तो तू बोल दे। तू बोल ना, मैं भी बोल रही हूँ साथ में। क्यों तू जब अरे, पहले तू बोल ना, कोई भी बोल, कोई भी बोल, क्या हो गया? Ani kubui bo sanai. देखो, जब बोलने का टाइम दे रही हूँ, तब नहीं बोलेगी। मैं तेरा बातों पे करूँगी। बातों पे करूँगी। Hwnkhe तब तब खुलूंगा। मैं तुझे याद दिला रही हूँ क्या क्या खुला था, तू बोल। ओ, मेरे इधर मैं पॉपकॉर्न जो खाया, वो मत पूछ। मैं यहाँ पे पूछ रही हूँ कभी, इस मत पूछ। लेफ्ट हैंड से। हाँ, तो hwnkhe tam tam khulukha. Chwng phaimani pore wngkha khulukha. O bujikha. Chwng phaimani pore KFC khulukha. Tei kwbangma ri ni mall, ri का कौन सा? Fashion World. अरे वो फैशन वर्ल्ड मेरे को सुना। कल ही हम फैशन वर्ल्ड जाने वाले हैं। Chwng khana oro ni katal katal Fashion World wngkha. Pizza Hut, Pizza Hut. माँ मार दे मेरे को, मार दे, मेरा हड्डी तोड़ दे तू। Pizza Hut. Wngkha. Pizza Hut. Khana, miya nong na, miya ya, sorry, tini sang na 15 September, आज कितनी तारीख है? कल है 15 सितंबर। कल है क्या? हाँ। वो तो कल का डेट दिया हुआ है, कल खुलेगा। ओ, तब जा, ओ, कल तो वो होगा। Khana chwng thana nai tongo. Naigana. ओ हाँ, वो तो कंफर्म में जाएंगे। Chwng thanai khana. Vlog bo nugwi mano norok. So wait for that video. O Assam bo jaga bai kumui no bo waisa swk nini vlog o tubu de. Okay. If possible. Amtwi ma khaina. Actually, bani vlog o phaio, tobono mane bisi kokrok saya ta. Tobono ang try khaina. Mane mo ano kwbangma no ano amtwi mane message phaikha, kumui no bo tubu de, tubu de hinwi. Waisa tubu na. Bo sudden wngnai amo bo. Sudden. Amo mane sai tubui maya. Abo sudden vlog wngwi mano a vlog. Okay, Esther. Ang phai. O, bujikha. Ang phai tongo akon. Ang bo Shillongo no. Acha, sach mein Shillongo. O, biyang phai tong? Ang phai tongo akon. Ang bo Shillongo no. Biyang phai tong oro Assam o da? Assam. Kokrajhar. Ang lachio belai. Lachio ang buphanai. Nwng buku da sui phai. Bating mo bating. Good, good. Good. Very good, very good. Charai, charai se bukhuk chakrubi phaio tabuk. और आज वो बुद्ध लक्ष्मी लोग नहीं है। हमारे फेमस नहीं, फैन। हमारे बड़े वाले पसंदीदा इंसान लोग। बुद्ध लक्ष्मी। शायद उन लोग को इन्फॉर्म करना होगा, हम लोग आ गए। Actually, daily no vlog phaikha hwnkhe aram le nango, miya horo bo chwng phaimani, miya horo, o time o no phaio, actually late se wngwi thangmani miya hwnkhe onek aram nangkha. Communicate khaina bagwi buirok bai. Tini bo aram, mane, abhi tak to aram nangwi tongo. Norokni shopping mall o, o acha, chini shopping mall o da phaidi phaidi. Obo actually Fashion World hinwi bumung kwtal khulugo. Tamni mane aswk rini dukan khuluk suka oro o jaga o. Tai khulugwi bo band bo wngwi thangkha, band wngwi tabuk kwtal tei bo khulugwi tonglaio. Aro bo tabuk kwtal rini mall mane amswk wngboya ta. Tei bo mane actually chanani wngko se phaina nango, restaurant rok phaina nango. Duita pha phaikha, KFC phaikha, Pizza Hut bo phaikha, tai tam nang nang. और भी है ना, अच्छा अच्छा। McDonald rock. ओ माँ, मैकडोनाल्ड तो नॉर्थ ईस्ट में कहीं बहुत नॉर्थ ईस्ट में नहीं है? नहीं तो। होगा, क्यों नहीं होगा? नहीं है, वो बाहर देश में ज्यादा है। Tebo tongo kaham kaham. Amorok phaina nango. Rini dukan sabo aswk shopping khainai. Vishal tongo, Reliance Trend tongo. Tobo no oro kaham no. Thuna da muchungkha. Thuna da muchungkha. इसको बोलने का मन है राइम्स। मतलब सबके सामने। Sade, down, down, down. Bui. Bui tongo nwng sade, sai khwna gadi. O, tamo mo. Nwng borok no tamo gadi nwng sade nini. Lolly polly, lolly polly, up, up, up. Hawi muchani doro. Jesa phano kaisa kuch khaidi ta, shopping mall. Jesa phano kaisa kuch khaidi ta shopping mall. Tam khainani ri rok le chwng online bo pai mano. Kukui sweet. Tai online shopping le haino khaino tongo, tai oro tai tamo nainai. Bai kumui khe bo department o job khaio. Actually bo wngkha banker, banker, bank ni line o. Actually, mane amtwi kaisa question je norokni je question tongmani, ang omono kaisa mane write down khai, kaisa ang vlog swnamano kwbangma, mane aro je norokni question ang already ang oro le saka do, tobono ang kaisa proper video, proper video ruko kaisa kubui no question ma sinai. एक रफ कॉपी है क्या? नहीं है मेरे उधर, मैं वो सब एक पेपर पे। ये बुक कॉपी ले, ऊपर में ये कॉपी। हाँ, ये मेरा नोट्स है सिर्फ। Norokni je question ano oro sadi. Hwnkhe ang kaisa mane vlog swnamano ta. Mane same question kwbangma no swngkha. बीच में रख दो कॉपी को। अरे। हाँ। ये यहाँ पे लिखो। Guys, same question kwbangma no swngkha ki ani para boro. Ang biyangni. ऐसा थोड़ी ना होता है। Okay, tai kumui no tubudi. Omo bo kaisa. Omoni mane wngko sanai ta ang answer. मेरा हंसी निकल गया रे। और tai tam tamo question, और क्या question था? Kumui bo department o job khai. Bo department o job khai. Norok, actually, norok nukha na bole ang bono tubukha, ani, mane, ani husband no ta tubukha bole ang kwbangma vlog rogo tubukha. Kunchila re re ba, sabo walai do tonglai kha. Tonglai, tonglai. Are, ukulukni side o se, je jaga sini wngkho. Sini wngkho. Sini area phaya. Sini area ba bwskango se. Acha, hwnkhe i, tai norokni tam tam question tong, amo ano sadi. Comment ang tabuk write wngkho, mane ang tabuk swi tongo. Hwnkhe kaisa vlog bo swnamano ta amono twi. Tabuk le ang live video le sai bo tongo, answer bo rwi tongo. Hwnkhe kaisa vlog wngkha khe ba jotono no, mane jotono borok clear wngwi thangano. Clear kha iko. Tabuk jora tinta question wngkha. Bai nwng boro graduation khai kisa sadi. Ani o ang omo bo miya miya no wngna i ang o question ni answer rwkha. Ani graduation hwnkhe ang Holy Cross College. Ani Holy Cross College o khaikha ang graduation. Hwnkhe ani schooling hwnkhe ang Kendriya Vidyalaya Kunjuban number 1 Agartala. इतना लंबा नाम, omo, o पर अभी नंबर 1 हट गया ना? ओहो, नहीं, नंबर 2 लगा दे। नहीं, अभी तो सिर्फ केंद्रीय विद्यालय कहते हैं। क्यों? नंबर 1 है भाई, नाम को कोई चेंज कर सकता है क्या? मैं किसी के मुंह से भी नहीं सुनी, सिर्फ शीला और तेरे मुंह से सुनती थी कि number 1, number 1, number 1। Ha, ani schooling hwnkhe ang Kendriya Vidyalaya o khaikha, Kendriya Vidyalaya Kunjuban o ILS hospital ni ganani aro khaikha, tai college hwnkhe apore Holy Cross College, Holy Cross College o porikha ang, third year complete, graduation complete, apore ang ani D.El.Ed degree khaikha, ihi tabuk ani je kaisa student phaikha, mane kaijakna swkang ang school o kaisa teacher mane wngkha, mane teaching khai rwkha ang. Teaching amo bo bwswk, I think 1 year rok khai rwkha na. Hwnkhe apore kaijagwi pai ang yakarwi rwkha. Yakarwi rwkha. Ore gaya. Tai tamo, abo buinini video rogo comment khai khe se nwng video content nana nango. Abo buinini video rogo comment khai khe. Actually aro ani je video rogo hwnkhe khe bo bisi comment khaya. Aino comment khai phano nice video, nice vlog, amtwi rok khaio. Kebo question swngya aro, actually. Hwnkhe question swngya nai ta ba. But saimano maximum borok hwnkhe amtwi question mane saimanna muchungo. Saimanna muchungjago. Tai. Kalaina. Are. Ang ono sa sa tuk den de. Kalai mano. Ta kha den tu. Barsha, nwng continue khaina nangmani nini teacher job. Barsha Debbarma, वही, oh sorry, वो तो उसका नाम अलग था। Continue khaina nangmani, bai khe continue khainai. Aphuru mane ani husband ni bo mane job ni posting mang wngwi tongo. Chwng kaijak phuru no, kwtal kwtal kaijak phuru no chwng Raisabari o chwng shift ma wngkha. So, ang bahai khe continue khainai. A bagwi ang yakarwi ma rwkha. Hwnkhe ani le ang mane wngkha khaijak, D.El.Ed bo khaijak, hwnkhe tabuk phano khaina hwnkhe khaimano ang, but naisidi ang tabuk oro Kokrajhar o phaijak, tabuk bo khaimaya. Hwnkhe ani amtwi mang no wngwi tongkha. Wngkha tai, ang wngkha o Tripura o kwcharo thangmani ang, aphuru bo ang ani just ahaino ri naimani ta ani wngkha, tamo kamo resume rwkha sini chwng, wngkha o kaisa school tamo kamo school Fatima, Fatima school o ang rwi phaimani. Hwnkhe ang haino just haino ri phaikha. Hwnkhe ang oro phai borokni call bo mankha. Borok ano mane ri hinwi tongo. Mane nwng alka jaga o job da mankha, hwnkhe sini oro phaidi Fatima school o. Hwnkhe bahai khe tabuk ang yang wngkha Kokrajhar o se. So abono hwnkhe amtwi nongwi tongkha. Tai tabuk actually chwrai bo tabuk school o pori tongo, hwnkhe tabuk le no chance, mane khai se manglak tabuk le. पापा को कुछ बोल रहा है नीचे, वो कर। हाँ, पढ़ूंगी धीरे धीरे। कहाँ भागा जा रहा है, कहाँ गायब हो रहा है? क्या लिखा है? Albert, baksa swngnai tongo je nini video rokno nukkhe abo hai video khaidi swngna jat, swngna jat puila. Ta joli de bul de nite. Ta joli de bul. Ehe, he, joliya, baksa swngnai tongo je nini video rokno nukkhe abo hai video khaidi. Swngnai jat puila. ओ, माने तू एक क्वेश्चन, एक वीडियो बना जिसमें कि आप मुझे इस वीडियो में मुझे पूछो, कोई कमेंट करो कि ये सब क्वेश्चन पूछो, नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगी वो आंसर देके। Oh, thanks for idea. Idea rwma bagwi thanks. Kintu ang teibo khaijakya actually. Prajit Debbarma, bai, mai rok khai chakha da? I, ang mai chakha. Tini hwnkhe karphu abai mai chamani. Mui thok suka. अभी उतना vlogs देखेगा बोला। O, ako, ang nini vlogs rok nai nai gana. Nai gana. Tarpore se nai. Tarpore sanai. Okay, naidi. Chido norok ani vlog rok chada chajakno. Ang daily vlogger se. Chido norok interesting nada nangjakno ani vlog. Bai, nwng tamo subject no twi graduation khaikha? Ang wngko normal wngko, क्या बोलते हैं उसको? Honours. हाँ, honours है। English, ना, ना, honours नहीं, English general. Ani mane plain tongmani, English general. Ang pora o aswk wngko ya kaham ya. I am not a topper student. Tabuk hwnkhe teibo se mane porinani aswk interest kwrwi khe. Mane exam rok hwnkhe no ang डर लगता है मेरे को। Mane wngko nervous wngwi thango exam o ang. Mane je porimani jotono pogwi thango. Oh my God, kuno mote khe se graduation complete khaikha, apore ani D.El.Ed complete khaikha. Bahai khe poribai. Barsha nervous ta wngdi, calm wngdi. Omo bahai khe wngnai. Mane jotono kaham marks manna muchungjago, hwnkhe a kaham marks ni bagwi no nervous wngwi teibo pogwi se thango. But finally, kaham wngkha, ani pora puro jotono pai thangkha, finish. Mane bwrwi rok, mane kaisa le wngko tongna nango, i bwswk jora porikha, mane at least graduation le complete wngna nango. Haiya diba? So finally. Delete, delete कर दिया। बोलो, ऐसे क्या कर रही है? हाँ तो, ta khaidi. Video rok bo jephru content kaham mano, aphuru no video rok bo naithok khe khai narakdi. Right. Amtwi kheno khai tongo actually ang. Amtwi kheno khai tongo. Tamo aswk oro wngkha mano pimple. Ayang thangdi, ayang thangdi. Kolomo, kolomo. Ta wngkho di. Tamo bwswk amtwi khai tongo sa. Iye wngkho. Ma, dati masuk. Omo tamo wngwi tong, delete wngwi tong, taisa. Durot kwrwi ang oro, oro, light. Kola kola ina sila. सीधे साधे, ये क्या है? Mane khe vlogs ta video hwnliya. Vlogs hwnkhe je mane ang je ani daily life je phunugwi tongmani amono vlog ta. Hwnkhe video hwnkhe bahaino video kun phano je wngkho swnammani. Mane amo khe vlog ya ta. Mane ani lifestyle je jaga ang phunukya, amo hwnkhe video wngkha ta. Ang simi de tong, simi tei kebo kwrwi de pa. Jotono tabuk wngkha wng thangbaikha, thangpaikha jotono. Agile paisa borok tongmani logo. Jotono thangpaikha. So ang bo hwnkhe vlog da, vlog hwnwi, sorry, live, live end kar do kya? Aw bujikha, Albert. Naigana, tai kunu kebo, kunu comment khaikha hwnkhe ba tongwno, hwnkhe ani live end khaisinai ang. 11ta bo tamna naikha hwnkhe ba sabo tongsinai, hor bo wngwi tongo. और थोड़ा देर वेट करते हैं हम, फिर देखेंगे कोई यदि होगा तो हम स्टार्ट करेंगे, मतलब रहेंगे हम लाइव में, हम रहेंगे। Akon kok salai tongna ta i abono sa tongwi no tongo. Kebo kwrwi hinkhe ba. और बताओ। Oh. Tai. Oma live khainai kwbangma se tabuk phano. Live khainai kwbangma se. अभी YouTube में जो live YouTube o da. Ang lesa saimaya, ang khai o koyek din siko ang tabuk je live khaimani. Ang agi hwnkhe live rok kha se khaijakya. Hwnkhe tabuk se live khai tongo ang. De, de, de. ओ, कह रहे मेरा आँख के अंदर, शरीर के अंदर कैसी, माँ। ये लोग ऐसे देखो, ये पेन से ही कुछ, मैं इधर भी कुछ हादसा कर देंगे, एक्सीडेंट कर देंगे ये लोग। Actually, ang khaisa saimaya o live rokni kok. Mui tongkha tabuk. Sumuni tongya muni. Ehe, already naisik de ani je live 53 minute ni wngwi tongkha. 1 ghonta wngna naikha, 1 ghonta. Oh ma. बात करते करते कब 1 घंटा हो गया, मालूम ही नहीं चला, है ना? ऐसा लग रहा है ऐसे ही आधा घंटा हुआ है सिर्फ। क्यों रखा है इसने? Binkish Debbarma, hello, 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 bye, hello, hello, Binkish. ये क्या फौजी वाला है क्या, Binkish? Tamo fauji type ahai wngkha rijak profile picture. Oh mama. देख, तेरा क्लिप गिरने वाला है इधर। मालूम है, सोते सोते मैंने Kumui tamo job khai bai? O question Kumui. Bo wngkha bank ni line o live khainai kwbangma se tabuk phano. Sat jona tongo tabuk live khainai. Sat jona. Sat jona, ani oro hi tabuk se char jona phunugwi tongo. Kumui tam job khai. Ihi wngkha bank ni line o, bank, bank. Live khainai kwbangma se sat jona YouTube bono. YouTube bono. Bahai khe sat jona mane buji maya ko. Nini bwsa de abo nwng bai logi. Ani mwnai, ani mwnai. Oh ma, ani bwsa, तू समझ ले। Ani bwsa se tori tong hwnkhe ang bo bwrwi chwng. मैं तो बुढ़ी अम्मा बन जाऊंगी। Ani chwrai wngkha se bwswk 4 years old. 4 bosor ni chwrai. मतलब मेरे को बुड्ढे अम्मा बना दिया। ओ भाई साहब। Ani kukui se, ani kukui. O kaham kai nukya ni bagwi se. Kaham kai nukya बोला है, तेरे को अच्छे से दिखा दूँ, आजा। अच्छे से देख लो, इतना बड़ा सा मुंह। मुंह देख, इधर मुंह रहा। तो मैं तेरा कौन सा छोटा है? O kaham kai nukya. So, ama achugwi achugwi ani wngkha sai tongkha, bisma rok sai tongbaikha. Are 1 ghonta se wngkha hwnkhe ba, ma, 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 ma. Bahai khe jani kok sate sate 1 ghonta. Interesting. Actually, live hwnkhe belai no easy, wngkha vlog rok hwnkhe belai no edit rok ma khaio. Haiya doba amo wngkha edit khaidi, time nao amo belai no. Hwnkhe wngkha je live session hwnkhe onek kaham, kunu edit bidit khaina nangya, je real, a real no chwng wngkha ri rwkha, upload khai rwkha, bas paikha. Nini kukui bwrwi naithok nwng hai no. Tarif. Thank you. My, the sweet. तो तुझे sweet बन रही। Thank you, thank you. इसमें मेरा भी तारीफ हुआ है। Nini hai. हम दोनों का तारीफ हुआ है। Bhai, thank you, thank you. Binkish Albert, tam comment phat phat thangya tini. Tamni hwnkhe comment khainai kom, abagwino phat phat thangya. Comment khainai bangkha hwnkhe kwbangma comment mane wngkha lai thango, lai thango hai doba. Hwnkhe hi, hello, hor hamya, watwi mang. I am bihik kwrwi. ये क्या नाम है? I am bihik kwrwi. कौन है? हे भगवान। I am bihik kwrwi. Hor hamya watwi mang. Sini oro bo tabuk khe watwi thaka. Tabuk thanda wngkha din. Thanda wngwi watwi baliya tabuk. Samuna YouTube chinle. Vivek. Oh, yes. Hello, Vivek. Hi, hi, Vivek. ये क्या है? TVS I and Eyes. ये सुंदर है क्या? फिर से वही इतना वाला। नहीं, बोला उसको उठा सकते हैं बोला। अच्छा यार, प्रिंट वगैरह। मुझे भी अच्छा लगा। Bai nini kami le boro wngkha ba? Ani kami omo kaisa question bar bar, bar bar o question phaio. Bo nwng bai kok sai. Ani bara hwnkhe Rajghat Lephungba. आपको बुड्ढे बना दिया। ओ, बुड्ढी, बुड्ढी बना दिया। वही, वही, वही। क्या ही करें? कोई जवान बोलता है, कोई बुड्ढी बोलता है, कोई बच्चा बोलता है। लोगों का यही काम है। तो डेली क्या वही सुनना चाहती है, बच्चा, बच्चा करके? एक बार सुन लिया तो क्या हुआ? नहीं, आप लोग मुझे देखो, मैं बच्ची जैसी लग रही हूँ। हाँ, बस, हाँ, बस। जबरदस्ती अपने को बना रही है। अरे, मेरा एज भी तो ज़्यादा नहीं हुआ अभी तक, तो मैं बुड्ढी नहीं हुई हूँ अभी तक। और वैसे भी क्या ही जाता है, बुड्ढा बुड्ढी सबको एक ना एक दिन होना है। इसमें कोई कोई रोक नहीं सकता। रोने वाली कोई बात नहीं है इसमें। सबको एक ना एक दिन बुड्ढा बुड्ढी बनना है। Mai bwswk chakha bai nwng? Oh my God, ang tabuk ani quantity mai ni bahai khe sanai norokno. Ang actually ang horo mai kom no chao, ani mai amswk. Amswk. Ang mai kom no chao horo. Daily amtwi mang. ये क्या है? Eche oi friend and I am suk. Which language is this? This is, I think, Korea language भी नहीं बोल सकते। This is पता नहीं कौन सा language. Eke and oi friend and ये ऐसे ही लिखा है। ऊपर में क्या लिखा? ऊपर में भी तो वही विवेक हाय, ये तो अच्छे से लिखा, विवेक और हाय। और नीचे जाके सब गलत उल्टा पुल्टा लिख रहा है। Chinenend oi, क्या लिखा है? Albert, vlogs khai to edit bai no naithogo, edit khaiya khe video naithokya. Tai wngkha time bo bisi nao, edit o belai no mane nwng time ma rwnai ta, mane kaham khe nwng mane achuk kaham khe le adha ghonta ni bisingo no edit wngwi thangano. Adha ghonta ni bisingo no edit wngwi thangano. Hwnkhe omo live hwnkhe ba kunu edit bidit khaina nangya, haino ri rwdi. Live chat. Natural je wngwi mane question ni answer rwkha, je natural je thangwi tongo haino wngwi tongo. Amo. 11:11 होने वाला है। TVS. TVS and color of the day, maybe I. क्या लिख रहे हो? TVS showroom खोलूँ क्या मैं अभी? TVS, TVS बोल रहे हैं। Bai nwng kaijak kha hai da, i ang kaijak kha, ani vlog nai nai di saimana na. Leo from North Tripura. Bahai le sikla hai. Oh, bhai, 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 bhai शायद बोल रहे हैं, bhai. Bai le sikla hai. Thank you, thank you. Sikli phuru teibo naithok na ble nwng ba, right. Sahi, sahi pakade hain. Na, na, amtwi ya na. Sikla phuru khe kisa sitra na. Tabuk se, mane age wng rwrwk, teibo naithok wng rwrwk, I think. Amtwi wngna. Samona था ना, एक अंकल सो थे। क्या, कहाँ पढ़ रही है? मुझे नहीं क्या लिख रहे हैं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। समोना यूट्यूब। था ना, एक अंकल सो थे। क्या लिख रहे, पता नहीं कहाँ से हैं, त्रिपुरा से हैं या कहाँ बाहर से हैं। समोना। Leo from North Tripura. Bwrwi naithok rok dakti no kaijak paio. Kaijak paio ya, actually, age bo wngwi tongmani hwnkhe ba a time o hwnkhe parents, ang no okra, nokni ang no okra, hwnkhe parents rok bo force khai tongmani, kaijak di, kaijak di, hwnkhe ba ma kaijak kha. Actually, parents rokni kok khnana nango, tai time to time no bwrwi rokni kaisa time tongo actually, kaijaknani, hai na, a bagwi. Samona lipstick, ये क्या है TVS? TVS showroom. Bai, chwngno bo saba khai rwra ba. Sab khai, sab khai. Saba khai, mane? Albert, yes, ang bo vlogs khainai naithok khe. Yes, yes, khaidi. Je, wngko Tripura ni wngko rok phunuk di. Khaimano, kun phano je jaga thangwi tongo, aroni vlog rok khaidi. Dumbur, Dumbur lake o thangkha khe aroni vlog khaidi. TVS hi with Tai kwbangma kaham kaham sinijak wngko tongo, aro rogo thangwi explore khaidi ta. Khaimano, yes. Vishal Vlog, hi bai, ang nini new subscriber. Hello, thank you so much. Hello, hello. Kwtal kwtal borok join no khai tongo. Yes. Leo from Northeast, yes. Ang le 2 year wngkha, bwrwi se manliya. Ang le bwrwi rokno hamjago, hai pha bwrwi rok le ano hamjakya. Tabuk naidi, tabuk kebo true love khainai kwrwi khe o duniya o. Tabuk mane generation bo change wngwi tongo. Hwnkhe mano no je mwtai rok je swi rohormani hai diba. God je swi rohoro. A bwrwi bai no luckily mane wngwi thangnai hai diba. Sabo bai jani wngwi thangno abo kebo saimaya. Chwng chini future naimaya. Good morning to, ओ देखो, same. फिर से, ओ दिन क्या लिखा? 5 crore like done. 5 crore like done. Okay, okay. Thank you. 5 crore ba, 5 siko tabuk. ओ, ये शायद वो 5 को देख के ही बोल रहा है। हाँ, इसलिए 5 crore. Bai nini le tabuk age bwswk, ani age. Omo kaisa question bar bar swngwi tongo, omono bo ang kaisa question nai khibino. Age bwswk. Ani age ang tabuk exactly age saiman glak. Kintu wngkoni simi 25 to 30 ani age. Okay, 25 ni simi 30 jora. Norok wngko khaina di, idea khaina di. 70 year wngkha bini. 70 year. Bwkhnai rok puri thangbai di ani bwkhnai. Tabukni jamana bo actually 70 phano wngkha hwnkhe le onek kaham. Tabukni. Tabuk kebo 100 jora, 90 jora, wngko jora, 70 jora tabuk kebo kwthang tongya. Amtwi wngko wngwi thangkha tabukni generation. 30 ta nini age. पता नहीं मेरे को। अरे? 28 na nini age. Saimaya, 28 bo saimaya. 25 to 30. Idea laga lo. Gusse khainai Ha, Barsha tamo gusse khainai. Okay, hwnkhe vlog, taisa vlog. Nini ganani bwrwi bai ano kaina da? Actually, bo tabuk mane wngkonani, mane kaijaknani ba kun phanoni amtwi wngya kho, tamni khe bo sini nokni jotoni se kusu, hwnkhe bo bini je time onek last, onek last bini, hwnkhe bono tabuk wngya kho, bini time phaiya bo, bini time. Ani sai sakang tai masa tongo. Le bap bolle bolle. Ani sai sakang tai masa tongo. सुन रहे तो वो लोग तेरे को। To nwng ai thokai jari. Tamoni jolima hai khe kok sa. Actually, exactly. Sakarai Jamatia, je tabuk comment khaimani nwng. Amtwi haino ano jotono oroni ani o nok ganani bo amtwi no sao. Wngkha mane jolijakma hai kok sao hwnwi ta. Hwnkhe kintu omo ani tone, omo ani natural tone. Please, norok mane amtwi ta bujidi ki ang mane joliwi kok sai tongo, rude wngwi kok sai tongo, omo ani khorang amtwi no. Okay, tei ano amtwi comment ano kwbangma borok khaikha. Mane jolijagwi kok sai tongma hai, kintu amtwi ya, please. Omo ani tone amtwi no. Thik hai, ani je natural, ani tone amtwi no. बहुत सारे लोग ऐसा मुझे बोलते हैं। बहुत सारे comment. अब मैं क्या करूँ? अब मैं क्या हनी खा के अपना गले को मैं मीठा नहीं कर सकती ना? भगवान ने जो दिया है, ऐसा ही आवाज है। बहुत सारा comment. I can't do anything. हटना, मैं कर रही हूँ। O bai, ang Hindi bai de vlog khaima chano Kokborok bai. Actually, Leo, nwng wngkha Kokborok bai bo khaimano. Hindi bai le nai di, Hindi bai. Chini mane tabukle chwng suppose mane kwtal kwtal channel khulukjak. Hwnkhe kwtal channel ni bagwi kebo nono Hindi vlog khaikha, hwnkhe nono kebo tabuk naiglak. So, nwng tabuk Kokborok bai no khaidi. Hwnkhe chanai. Kwtal kwtal wngkha kaham khai ta. Olo nwng mane kisa develop, mane kisa wngkha hwnkhe channel growth wngkha hwnkhe aphuru khaimano wngkha bai Hindi language bai. Kintu tabuk hwnkhe Kokborok bai no khaidi. Albert kaijak paikha, belai se hamkha. Oh my God, tamne? Tai masa bai kaidi hwnkhe. Tai masa. वो बीच वाली को। ये जॉनसन ही था ना, कल हमारे साथ जो लड़ाई। लड़ाई नहीं, अच्छा वाला ही हमारे जो साथ दे रहा था। अच्छा, जो हमारा सपोर्टिव में था, वो मुझे लगा जो हमसे ना, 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 वो तो जोरत ना, ऐसा कुछ नाम है। ओ, हाँ, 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 कुछ जोत्सना। ना, जोरत ना, जोत्सना को तो हम लड़का लड़की बोल रहे थे। अरे, मैं बोल रही ना, tai masa bai, tai masa bai. Bo actually tabuk ready wngya kho, tai tamo sasi tai. Jotono ready wngya kho. सिर्फ तू ही रेडी थी और तूने कर लिया, तू ये बता दे उन लोगों को। Ang nogo ya, tabuk Shillong o se. O, Shillong le onek kaham. Mane ang taisa mane bar bar ang aro visit khaina muchungo Shillong o hwnkhe. Onek aram nango aroni weather rok. Weather, scenery, wow. Sakrai Jamatia 27. 11, 11. No, no. No, acha, 11, 11 wngkha. Thank God हो गया। Tai masa, तुम बहुत खूबसूरत लड़की हो। काश अगर तुम सिंगल होते, बिंकिश देबबर्मा। पर मैं सिंगल नहीं हूँ, बिंकिश। I am already married. Barsha Debbarma. Norokni joma koijon sa di. Actually, तीन जन। चलो, ये भी क्वेश्चन को मैं ऐड कर लेती हूँ। How many siblings? Chwng total tinjon, tinjon bwrwi mang. Bwrwi mang. Kebo chwla kwrwi, kebo chini tamo dara mwnai kebo kwrwi. Bo khai chwng tinjona bwrwi mang. Bo khai okra, ang khai extra question नहीं पूछा है, सिर्फ बोला है कि कितने वो है। ये भी ऐड कर ले। Norokni jormo porijak da, porijak da, porijak da mane sabo porijak? Pori paikha bo, ani je kwchar mwnai pori paikha. Abhi Dev, coming marmar, coming marmar. Leo, where are you from? ये क्या, अभी तो बात कर रहा था ये हाँ, लियो ये से। बात कर रहा था तेरा यूट्यूब के बारे में। We are from Tripura, Tripura, Sakrai. Bono chen khaidi ta bai. Bono tam khainai? Chen. Chen khaidi ta bai. Tai masa boro poriba. Bo hwnkhe porijak. Tai masa hwnkhe pori paikha. Actually bono Hyderabad o porinai. Bo B.Com nai porimani. Ang porijak bwrwi se nango. Right, right. Porijak bwrwi no, bwrwi bai no kaijak di. Kisa mane wngkok gwnang, educated gwnang no. Tamni hwnkhe nini chwrai rok no bo in future, hai de ba chwrai rok no bo porina nango. Hwnkhe educated wngna nango bwrwi rok. Okay. Binkish, what happened? Nothing, Binkish. Albert, oh my God. I am bihik kwrwi. Bye, I love you. Manai. Sid, nini bwsai ni title tamo? Ani bwsai ni title bo same Debbarma, Debbarma. Sakrai, tamo no suri laikha? Sakrai, omo chwng norokno secret, omo actually secret ya. Secret ya. Jotono borokno saimano. 11, omo 11. 11 11 do, 11 is to 11 time. O time wngphru norok wish je अपने अंदर के विश, खुद के विश। जो खुद के विश होते हैं, हम अपना मांग सकते हैं, वो भी Mother Universe, not God, Mother Universe। जिसका द्वार खुलता है अपना, सबका विशेस पूरा करते हैं तब हम लोग। सो वही, तब हम लोग अपने विशेस मांगते हैं। So yeah, continue. To mane, wngko 11 11 phuru no nwng je mane God rok bai je, amo actually God ya do, borok no nwng God hwnwi maya, je nwng wish san phuru Mother Universe hwnwi sadi. Mother Universe, hwnkhe borok nwng je nini wish san muchungmani, pray je nwng sanna muchungmani, amo sandi, hwnkhe 11 12 wngwi thangkha hwnkhe, o je kisa mane je 1 minute hi bolte na, o 1 minute o no norok je wish sanma muchungmani sandi, tai thankful hwndi, wngkorno Mother Universe no thankful hwndi, hwnkhe norokni je wish norok sandi, bas. Hwnkhe 1 minute jora no amo time. Hwnkhe 11 11 no mane belai no mane powerful God ni power tongo aro a time o. Omo no khailaio chwng daily no 11 11. Hwnkhe ang nono sikli se hwn tongo, no, no, sikli ya. Sikla phano kaijakjak ta. Dara, ये क्या लिखा है? Ano dara khai di ta. I dara no, dara no. Johnson, nini mwnai song nono je ba ma sano rwdi. Nadi, nadi. Sakrai Jamatia. Bai nwngle thamo thamsi, thamsi kutung na. Exactly, nwng right, ang sai tongo. Thamsi kutung mane joto jaga no thamsi kutung ya. Ang mane bising thengkha belai no soft, kind, soft, kind hearted mane bwrwi se. Thamsi kutung mane situation ni upor se kwlaio amo. Daily le ang joliwi le tongmaya, joliwi le tongma glak ta. Thamsi, aswk thamsi kutung ya. और क्या लिखा है? Free tabut tenu ki, पता नहीं कौन है ये Samuna. Johnson Debbarma. Thank you advice rwma bagwi. Barsha, okay, welcome. Leo, तुम सिस्टर में से तुम्हें सबसे सुंदर हो, बाई कोतोर। अच्छा, ऐसा है क्या? नहीं, नहीं, मेरी दोनों बहनें भी सुंदर ही है। और nini para ni mung tamsa, ani para Rajghat Lefunga. देखो, अभी धीरे धीरे टाइम हो रहा है। Nini para, okay, like khai rwkha. Okay, thank you, Sakrai Jamatia. क्या बोला इसने? Kubui da, kubui da hwnkhe tini ni simi ano bo nini nok ni members hwnwi uansuk sidi. Line तो बड़ा अच्छा, अच्छा मारा। पहले अपना रियल फेस तो दिखाओ। उधर कोरियन का, किसी कोरियन का फोटो डाल के रखा है जॉनसन ने। I am bihik kwrwi, game over. Over, over. Okay. O Johnson tamo marsa. Ani mwnai bo amtino sai tongo, mar hwnwi. Jotono live o bo amti ma. Actually bo daily, daily no sini live o phaio. O Johnson Debbarma. Video no entertain khai rwo. Ani video thangwi nai de bai. O nini video bo tongo. Okay, okay. ओ, मखांग बोला ना तूने, तो वहाँ पे देख लेना तू अपना, उसका शक्ल। Okay, okay. Omo live paikha hwnkhe ang check it out khaina. Dhiren Reang mutri phaya de bai. Actually, abono sai tongo ang, kintu mane je live belai no interesting wngwi tongo, abagino cut khaimaya wngwi tongkha. But cut khainai tabuk, tai 5 minutes rokni pore cut khainai. Tamni kha hor wngwi tongkha, 11:18 wngwi tongkha. Tai actually khana Sunday bwla, abagino ang kisa lerwi tongwi tongo. Hwnkhe le tongwi maya, mai chakha bai, chai chakha, chai bo hojom wngwi thangkha. Chwng koito mai chamani? 8 ba 8:30 mo chwng mai chakha. Hwnkhe Q&A rok tubudi, nini life story sai manna muchungo, nini audience rok miss. Of course, abono ang tabuk question swi tongo. Je norokni question je norok oro swngwi tongmani, omono twino ang kaisa wngko swnamnai, kaisa vlog, kaisa video swnamnai. Abono Q&A, right, wo right, wo word bola, Q&A video, right. Kim Tete, ye kal aaya tha. What's your skincare routine? Please show in your next video. Okay. ये किम तेते यही तो थी। झरना के बारे में, मतलब, मालूम है। तेरे बारे में बोलने वाली। वही तो किम तेते, प्लीज कमेंट करो। आप, मतलब, तुम्हारा रियल नेम क्या? अभी यहाँ पे पर सब लोग जान जाएंगे ना रियल नेम भी। शायद कंफर्टेबल ना हो। बट मुझे कैसे पहचाना? पता नहीं कैसे पहचाना तेरे को। तो वही तो क्वेश्चन है हमारा। वही। Okay, skin care routine भी, हाँ, ये मैंने सोच के रखा है, मैं अपना थोपड़ा का वो करूँ, एडवर्टाइज करूँ, क्या क्या मैं लगाती हूँ, क्या क्या मैं लगाती हूँ। यस, ये मैं सोच रही हूँ, करूँगी, ज़रूर करूँगी, skin care routine ज़रूर दिखाऊँगी। Bai kumui khe tamo kaham de? Bai kumui khe kaham de? Kaham no bo, bo thukana. Bo thukana. ये क्या बोला? विंकेश, तेरे पापा भी फौजी हैं क्या? राइट, राइट, मेरा पापा फौजी है, इसलिए मेरा हिंदी इतना अच्छा है। हाँ, क्योंकि फौजी लोगों का हिंदी बहुत अच्छा होता है। Da Kokborok, hello, tabuk no first do nini live o. First, first. Hello, tabuk no first do nini live o. Nwng da live wngkai, first wngkai, okay. Haino tongwi tongdi. Johnson, nini ganani nini mwnai khe boro poriba, bo orono Kokrajhar o poribo. Kokrajhar. Ang babo saka ble je starting ni simi nang omo sai tongo, tai kwrwi na aphuru, Johnson aphuru kwrwi na. Bo orono poribo Kokrajhar o. College o pori tongo bo oro. Kokrajhar Government College o pori tongo. Ang le bai no nuk khe no muktwi phaiya wng thango. Okay. Ang amswk da mane muktwi no uri ri man. YouTube channel open khai phuru Hindi bai language setting thik khai khe nwng setting Hindi kok no ma sanai, judi Kokborok bai language khai khe nwng Kokborok no kok ma sanai. But Albert aro le Kokborok ni option kwrwi, jahan tak mujhe malum hai. Kintu norok je mane location o Tripura rok ri mano, actually Tripura hwnkhe tai aro mane norok description rogo bo Kokborok hashtag rok use khaidi, Kokborok, Tripura, Agartala, North East, amtwi hinwi norok hashtag use khaidi, hwnkhe amo automatic no je chini Tripura mane borokni aro thangnai amo. Hindi phano tabuk tamo khainai aro option se kwrwi, Kokborokni aro option kwrwi language setting khainani. Kintu Hindi hwnkhe ba all over India no buji baikha ta, amo kaisa mane plus point. Jodi norokni Hindi kaham wngkha hwnkhe norok Hindi bai no vlogging khai mano, kintu baksa chini je Tripura o hwnkhe je uncle aunty rok, kaka kaki song, borok khai aswk bujiya Hindi. Bujio actually, tabuk le jotono bujio Hindi, kintu borok khai Hindi, Kokborok bai kisa teibo kaham khai clear wngnai ta je aged borok rok. नीचे जा, बहुत ज्यादा नीचे आया है comment. Okay, tai good night, Bachwi Tata. Okay, Shakrai, good night. Same school. Oh, same school की है ये, KB school. KB school? हाँ, सेम स्कूल लिखा है ना। किम थे तो मैं किम स्कूल की हूँ। तू तो नहीं है, पर मेरे से है ना ये, सेम स्कूल। मुझे क्यों बोल रही है वो? पर तेरे को जानती होगी ना। कैसे मेरे बारे? शायद हम लोग सेम क्वार्टर में रहते थे शायद, पता नहीं, कोई तो है ये। हमको जानता है ये कोई, जानती है। Albert, Jani Jamorji, right. O, bo semester o pori, bo da, bo tabuk, bo third semester o bo. मेरा फेस देखो। यस एल्बर्ट, देख तो रही हूँ मैं फेस, वैसे दिखाई तो नहीं दे रहा है अच्छे से। Da Kokborok, keep it up, chini borok haikhe no hard work khaina nango teibo kuchugo kadi, right, right abono, tabuk le chini Tripura o bo kwbangma borok no, wngko YouTube khai tongo, mane channel rok open khaijak, vlogging rok khai tongo, omono kaham khe no mane tabuk YouTube wngkha kaisa belai no social media platform, belai no big platform, hwnkhe amtwi khe no chini borok rok phai vlogging rok khaikha hwnkhe bo develop wngnai ta chini borok rok kaham kok abono. Nini reels kaisa favorite, Ishq Devan Yaar hwnmani miss. Mane ani Instagram o bo tongo nwng. Omo actually ani current favorite song omo ani tabuk. कौन सा, कौन सा? वो जो इश्क देवन यार ना ना मर गए। माँ, इतना गंदा वो फूटी वाला गाना लगता है। मुझे बहुत अच्छा लगता है ये गाना। मुझे तो गजनी वाला अच्छा लगता है। I love this song, ये वाला। गजनी वाला कैसे मुझे Nini reel kuchugo kadi, yes. Binkish, nini papa bwswk battalion. Battalion, कौन सा battalion? 22, I guess. 22, are par chini babu wngko phano, fauji phano, bo wngko o, bo fauji o. Wngko, wngko CRPF, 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 CRPF o se. Kwbangma tongo BSF, TSR, CRPF, chini babu hwnkhe ar oi wngko BSF, CRPF o chini babu. Bwrwi naithok le o, aswk ano aswk wngko compliment ta rwdi. Good night, okay, tata, bye bye, see you. Yes, yes, okay, Albert. Onek hor wngkha abono. Hor wngkha, hor wngkha. Belai no ang bo tai kisa tongkha hwnkhe thangnai oma. Khwnani simi bai hai naithok bwrwi. Yongkha. Khwnani simi. क्या कर रही हो तू? पीछे तो मत देख रहे। हाँ, देख तो रही हूँ। मैंने जानबूझ के नहीं देख रही हूँ क्या? क्या लिखा है? Khwnani simi bai hai naithok bwrwi nai tongnai. Naithokya, naithokya, aswk je sai tongo, tabuk ang sitra hai feel wngwi tongkha nijino. Dhiren, je tabuk bai nini live video nai tongnai, like rwdi guys, please bai no support khaidi. Oho, thank you so much. Aswk bwkha bai saka, mane message no saimani tongo. Yes, please, actually like bo khai tongo, mane je ano je live o je comment khainai rok, jotono oro live, mane like rwi tongo. Jharna's classmate in DBS. देखा? ये मुझे पहचानती है, कौन? Don Bosco school की। ये लक्ष्मी लग रही है मुझे। अच्छा, तो abono, कौन ये, देबबर्मा नहीं है ना शायद? है, देबबर्मा ही है। देबबर्मा है क्या? कीमते तो मुझे लक्ष्मी लग, अभी नाम कैसे आपको बताएगी पर? हाँ, to abono like bo rwi tongo. Thank you so much. Thank you so much. Like rok rwma bagwi, comment rok bo khai tongma bagwi. Thank you. ये चलो, पढ़ा नहीं तूने, ये देख। क्या लिखा है? Johnson, ang nini ganani, nini mwnai no naithok jak suka. Oh, अच्छा, अच्छा। जबरदस्ती मेरे को ये कमेंट दिखा रही है। क्यों, मैं पढ़े जा रही हूँ ना, तू तो पढ़। Where are you from? Shubham, yes, I am from Tripura. Tripura, Agartala. Johnson, yes. Naithok no. Ani abo nang sai tongo, ani mwnai bo naithok. Tai masa mwnai bo naithok. Chwng tin jona mwnai no dhamakedar. Leo, ani vlog nai di, ang bo Hindi bai no khaio, bai ani Hindi kaham de, nai di do. Okay, okay, jarur nainai. Leo from North Tripura. Kim Tete, I was Jharna classmate in DPS. तुम थोड़ा अपना नाम भी बता दो तो इसको क्लियर हो जाएगा, क्योंकि हम वो में है कि ये कौन है। हाँ, क्वेश्चन मार्क है हमारे दिमाग के अंदर। Bai, ang le nono nasik yada, nasik yado, nini mwnai no se nasigwi tongo. Bini actually odek mwkhang se nugwi tongo, ang digai. Omono nai tong di. Ma, omono nai tong di pu. Binki CRPF, yes, ini CRPF o. Johnson, CRPF, ani kumui tongmani thwika ta, dusta. Raya. Oh, Raya. Raya कौन थी? तेरे मुंह से सुना है शायद। Raya. Oh. सुना है मैंने। कौन? हाँ? Raya, sinika, sinika. Hai phano ang nini gana nini mwnai no se naha sinai. Nai, nai de, nai de. तेरी बहन से शादी करा दो दीदी, बहुत खुश रखूंगा। अभी वो बच्ची है, प्लीज। हमारे लिए बच्ची है। मतलब सबसे क्यों? छोटी भी हो। वही, घर की सबसे छोटी है और अभी तक बच्ची है ये, हमारे लिए बच्ची है। भले ही एज कितना भी बड़ा हो। एज भी तेरा छोटा ही है। अपने आप को बड़ी से, ओए मामा। हाँ, तो ओ माई गॉड रे, 86 मिनट हो गया। अच्छा, बहुत, मतलब, इधर मिनट भी ज़्यादा हो रहा है, तो वही कट, मतलब, ज़्यादा देर नहीं रखूँगी, ओके? अमृत, pa, tamo aswk naithok kha, kubui da naithok, मज़ाक तो नहीं उड़ा रहे मेरा? करने दे दीदी। Okay, good night, bye, imango malai sinai. Okay, good night. Johnson, thokpai thokprai. Sorry, thokprai thokprai khe nuk kheno chao. Omo hai kheno naithogo. वो तो फनी लग रहा है मुझे बहुत। फ्लटर एकदम। पर मेरे लिए काफी है। एज कम, वो सब होता ना। काफी है, काफी है, पर हमारे लिए काफी नहीं है। अभी इसका पढ़ाई करने का उम्र है, वो भी पढ़ाई कर रही है, है कि बस नहीं? एकदम बड़ी दीदी हूँ का एकदम पूरा निभा रही है कि बड़ी दीदी। ऑफ कोर्स, इसको अच्छे रास्ता में भेजना जरूरी है। अच्छा ट्रैक में जाना है। सो गाइस, बहुत रात हो गया यार, 11:30 हो गया है, तो मैं अपना लाइव इधर ही एंड करना चाहती हूँ मैं। ओके, तो गुड नाइट सबको, गुड नाइट। तो प्लीज़ कमेंट भी कर दीजिए गुड नाइट, जिससे कि मैं लाइव को मैं एंड कर सकूँ। Please good night, good night sibai de, please, please. इतना मजाक ठोक रहा है ये। मजाक कर रहे हैं वो, मजाक। Oi. Do, hwnkhe good night sabai di. Hor wngwi tongkha 11:30. 11:30 wngwi tongkha. 11:30, tei 20 minutes tong di, oh my God. Tong mangalak, tong mangalak. Tai 20 minutes mane wngkha. Oro chwngno yong khabo wari tongkha. Yes, Dhiren Riang, good night. Like to your post, Sudhir. Acha. Good night. Good night, good night. Do good night hwnwi sibai di. Hi, promise no naithok jago. Naithok bwrwi ba naithok no hwnai ta. Sabo sitra di saka ba. Kintu de hamjakmani rok le abo le wngkha ta. Not true. Naithok jang. Chalo, good night, good night sibai de, please. Guys, good night, good night. Binkish, और कौन सा नौकरी चाहिए बहन को, डॉक्टर या इंजीनियर? अभी तक ये सब कुछ डिसाइड नहीं है। अभी वो पढ़ाई कर रही है, तो बस उसको पढ़ाई करने दो। अभी सिर्फ वो पढ़ाई कर रही है। ये दोनों पीछे क्यों पड़े हुए? बिंगी, बेबी जो जॉनसन। हाँ। Please, good night sibai de, good night, good night. Hamjago nwng kaijakna da sadi. Bo kaijakya, kaijakya. Ani answer bo se sanai. Yes, bo kaijakya. Ang tamo bo sao no, ang kaijakya hinwi no sanai bo bo. Okay, ang pori rwo no. इधर में सब वो हो रहा है। Okay, hwnkhe guys, guys, amsam tonsinai do. Wngkha, wngkha. Hor wngsuka, hor wngsuka. So, good night, good night. Je nai tongnai rokno, good night, good night. Good night, good night. Tongga de nini vlog nai se time pass khai tongmani duty khai. अच्छा, वही तो मैं बोल रही हूँ, ये ड्यूटी वो करता है, कुछ वो में है। Army. Binki, sorry, belai no hor wngwi tongkha, ang tei bwswk tongna hor wngwi tongkha. Thunani time wngwi tongkha, belai no hor wngkha bele. Promise no. Okay, hwnkhe do. Olo malai lai sino. Tinini live. Good morning. Tinini live Live session aswk nong sinai. Okay, 90 minutes. Oh my God. 90 minutes wngwi tongkha, 90 minutes. Oh my God, oh my God. Belai no hor wngkha. Okay, so good night. तू भी bye bye बोल दे। हाय, bye bye. हाय क्यों बोल रही है? बाय बोल। मैं अपने चैनल जल्दी बोल, bye, good night बोल दे। Bye bye, good night. Binkish, okay, good night दी। मैं तेरे साला हूँ आज से। Okay, bye. Good night, good night. Sushmita को भी दूंगा। सुष्मिता। ओ, इधर ऊपर करते हैं ना। ऊपर था, ऊपर।